Mga biyahero, rudya kita sa Taru Dairy Farm sa takas kang Barangay Masayo to be Esfornia. Ang Taru Dairy Farm nahamtang sa nabukid nga bahin kang Barangay Masayo. 1 kilometer halin sa barangay proper. Kung gusto niyo magagto sa Taru Dairy Farm, masakay kamo halin sa crossing Masayo paagto sa Barangay Lawigan through habal-habal. Kag ang pamasahe per person is around 20 pesos. Pag abot ninyo sa Taru Dairy Farm, magabayad kamo kang 10 pesos. Kag pwede kamo maka-enjoy kang amo dyan ang mga amenities. Pwede kamo ka KTV karaoke, tree house, kag rest house, na kung sa din pwede kamo ka-overnight. Amo dyan ang main product kang Taru Dairy Farm. Fresh milk nga halin sa Holstein dairy cow. So may iba-iba nga flavor, plain, may buko pandan, may melon, kag may chocolate. So this is only for 30 pesos kung i-backland mo dyan sa Taru Dairy Farm. Tirawan natin kung ano dyan kanamit. Namit. Fresh cow's milk, wala ti preservative or this is organic milk. Diyan sa Taru may 11 sa ka bilog nga baka nga nagaling sa National Dairy Authority kag ano dyan ang lahi Holstein, no? Kag 5 ka dyan gabusong, no? Kag amo dyan, no, makita natin mo mura ang gina-prepare nga may mga alternatives na ginadugang bilang feeds kang baka mo dyan ang ubad kag ginalakdan kang upano para magduro ang gatas ng baka. Ang baka pwede makaproduce kang 8 to 12 liters a day. Pwede nga maka-boil ka gatas sa aga, 8 ka liter, or pwede man sa hapon 3 or 4, depende sa kabusugon kang baka. The more nga busog ang baka, the more nga duro nga gatas ang mabuel. Yung machine nga ginagamit sa pag-build gatas sa baka, no? Ginasaksak sa didi kang baka, no? Kag gina-process, no? Actually every day ginabuel, may nagaano rin, may wholesale buyer din nga nagabakal kang gatas. Amo dyan ang video kayan sa treehouse. Dali. Kung dyan sa treehouse na dyan, pwede ikaw ka-inom. Pwede ikaw ka-kanta. Mahulog ka lang ka 5 pesos. Tapos kung malingin ikaw, pwede ikaw rin katubog. So, libre lang. Kag nami ro dyan ang dapyak ang hangin. Kag I'm sure kung kasanagan, sobra kalamig tingad kang manami nga lokasyon. Nalibutan dyan kang bukid, no? May available cottages man, yung pwede ka mo dyan maka-overnight for only 500 pesos. Kung gusto niyo mag-relax ka, mag-unwind, kaimo inyong special someone o kung partner, pwede ka mo dyan ka overnight sa Bamboo Rest House for only 500 pesos.
Pwede ka mo dyan maglagaw kung mag-relax. Sobra ka baratong entrance fee for only 10 pesos. Pwede man ka mo dyan maka-video kay. Kag pwede man ka mo dyan maka-drink kung gusto nyo. Kag enjoy ang nature trip. O dyan sa may Taru Farm, Barangay Masayo. Mga biyahero, bantayin nyo ang mga interesting places na tunan natin o kung lagawan rin dyan sa Banwa, Tobias Fornier. Ako dyan si Sammy de los Reyes, ang inyo nga biyahero!